Akal. Jadi jangan terlalu kaku memahami Islam. Iya tommi ro engka dijori'na koro kitta elo najama. Iya ko de'gaga koro dijori'e, langsung makkeda bid'ah. Wah, acca paga bid'ah. Aga se bid'ah? Mengada-ada. Magi ku mengada-ada? Naseng neraka. Menengka, naseng mannessa besenna, kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu sesat. Wa kullu dolalatin finnar. Semua sesat itu neraka. Iyanatu na de' naelo memperingati maulidna Nabitta, apa bid'ah? De' to naelo Isra Mi'raj, bid'ah. Tegana pale tania bid'ah? Lokkaki haji bid'ah to, makkappalaki Nabitta mangontai. Seabbuni. De' naelo peringati maulidna Nabitta. Naelo, tapi anakna ulang tahun. Ulang tahun anakna. Main ulang tahun. Peringatan ulang tahun. Iya dipigau iye, dingerangi ro, makkeda Nabitta jaji tanggal 12 Rabiul Awal, essona Sennenge, maka itu kan sejarahnya Nabitta. Tegi monro salana. Seng manengka panteng sibawa tello. Paelo te manre tello. Kegi addese'na? De'gaga addese'na suro te mattiwi. Saiyanatu na bid'ah. Oh, salah memang ko wae, magi nengka addese'na massuroangengngi musappa. Sappai addese'na yang melarang. Mana hadisnya melarang bawa telur? Iyaro mukkutanang. Nakuttu to iye. Disuruh pinappa melo. Naseng itu juga, kenapa telur ditusuk di pohon pisang? Apa ku mandike maloppo tosi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Saya hormati, saya muliakan ale malebbina Puang Haji Rashid sebagai pembina Masjid Nurut Tijarah. Saya hormati, saya muliakan penasihat Yayasan Nurut Tijarah, Al-Mukarram Haji Andi Asman Sulaiman. Saya hormati pengurus masjid DKM yang sempat hadir se-Kabupaten Bone. Saya hormati calon Bupati Bone yang sempat hadir. Tokoh masyarakat dan pemuka agama, para asatidz, Andi Marwah yang baru saja melantunkan ayat suci Al-Quran bersama dengan Pendampingnya. Ini teman saya ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Tama maneng niro kapang, Pak, tanpa kecuali. Apa kuelo kuteppu maneng ngasetta, wa siladde katu nadapi subuh tu kapang, Pak, lettu di saliweng. Setiap tahun kita memperingati kelahirannya Rasulullah. Tidak pernah ada masjid yang mengundang peringatan wafatnya Rasulullah. Depa gaga mundang acara aga tu mai naseng peringatan wafatnya Rasul. Degaga. Yang mana merobi peringatan lahir Rasul. Tidak ada wafat. Pertanyaannya adalah, kenapa tidak diperingati wafatnya? Jawabnya adalah, dena perlu diperingati wafatnya, saba iyaro Nabitta samanna dena wafat. Aga lo diperingati, na dena wafat. Makkeda ko hadise, "Man shalla alayya," nigi-nigi baca salawat ko ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," napalisuang Puang Allah Ta'ala ruhku di jasadku. Aro lisu rohna. Ku lisu berarti tuoi. Nah, orang tidak pernah berhenti membaca salawat. Orang baca salawat terus. Bahkan ada di sini salawatnya banyak. Apatah lagi pengamal tarikat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah. Memang nawajibkan ri alena 100 salawatna. Karo khalifana di munri hadir, Al-Mukarram Doktor Saharudin. Naistilahkangngi lao Ogi sikkiri 500, apa istighfarna 100. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. 300. Padatu ni to. Kemudian salawat 100, 500. Makkedai toriolota, sikkiri 500. Nah, itu adalah wirid tertentu tarikat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah. Jadi Nabitta dena perlu diperingati wafatnya, Pak, samanna dena wafat. Ko lokkaki umroh, mega jamaah koe Mahabul Karim. Tegi Wa Haji Karim na dega kuitai. Waddeppekko ri Masjid Nabawi di Madinah, mattamakko di Raudhah, massiarakko ri Nabitta, de tu gaga jamaah makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga. Degaga tu mappattarikakang, "Assalamualaikum ya ahlal kubur" ri Nabitta. Tapi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah wa rahmatullahi wa barakatuh." Assalamu alaika, iyaro kana riasengngi dhamir mukhatab, lawan bicara, engkai riolota. Ku makkedaki magi pale na de narita, kan alamnya alam rahasia. Jadi de taitai, de tatangngai. Wedding mo taita tatangnga narekko pakkita mata rahasia to tapake. Aku maddeppe ni koro jamaah e. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Dua tellu ko tu mitti wae matanna. Bahkan engka ko tu marica pili'na nataro wae mata. Magi? Nasaba mattangnga ni pakkita mata rahasiana. Tabbajo-bajoni ri pappeneddinna engka Nabitta koro. Mitti wae matanna. Makkeda ri kitta Dalil Falihin, syarana kitta Riyadus Shalihin. Nigi-nigi tau pura mitti wae matanna nasaba maruddani ko ri Nabitta. Mario marennui koro ri onrongnge saba samanna siruntu ni Nabitta. Iyaro wae matanna mitti e, mautoni silloppomi ulunna lale'e. Nalani malaeka'e nanapadecengi tarona. Mennengnge punnai wae mata tama ko neraka, dialani wae matanna lisu, dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam. Pertanyaannya, pura moki ga terri nasamari Nabitta? Kalau jawabnya iya, temmaka upetta. Magi, Bu, pura moki terri nasamari Nabitta? Maega toi, Bu, Ibu terri. Pattania alena menre arisanna wettunna ri Lot. Kato terri saba melo si mabbaine lakkainna. Terri nasamari Nabitta, puraki ga? Saba terri ka, Ustaz. Sukkuruni. Liwa soli nangke'na yatu. Ya Allah, ya Rabb. Jadi paegai moi baca salawat. Makkeda ko dese, "Iksiru min salati alayya." Paegaini baca salawat ko ria. "Fa inna salatakum alayya maghfiratun li dzunubikum." Karena sesungguhnya banyak bacaan salawatmu kepadaku merontokkan dosa-dosamu. Pallolo dosa mappaegai salawat. Pallolo dosa iyatu. Paegaiwi. Makkutanani sahabae, "Ya Rasul, seperti apa caraku bersalawat kepadamu?" Kan makkeda Nabitta paegai salawat. Jadi makkutani sahabae, "Pekkoga iyaro salawatku?" Faqala, makkedani Nabitta, "Faqul, bacani ritu, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda bacai, "Allahumma salli ala Sayyid Muhammad." Dena makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina," makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Tanpa Sayyidina, makkoro ko di hadis essae. Ku iyaro nabaca tau haddese, iyanaro namaderri, de naelo baca Sayyidina, apa makkedai, de gaga Sayyidina wita koe di haddese. Namagi dua tellu baca Sayyidina. Na iya de nabaca Sayyidina, palasanna de gaga ko di haddese. Yang tidak mau baca Sayyidina, aja natabaca ku teaki. Tapi iyaro mabbacai Sayyidina, taro mutoi. Aja to makkeda salah. Apa ku kipassalai tauwe? Kuwe bara iya napassala, pa ubuka Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Ku iya napassala makkeda yolo, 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 he. Aga bittuanna iyaro Sayyid? Iyaro Nabitta to maladde mappakatunale. Pekkoga bateku massalawat serona Puang Allah Ta'ala, teppuni asekku, Allahumma salli ala Muhammad. Akkomiro. Pa Nabitta to mappakatunale. Pa iyaro maknana sayyid, sayyid, abi tona sayyid, andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, idola, bos. Agapi, ya manenna semakna dengan itu, iyaro diaseng sayyid. Jadi, dena mungkin Nabitta makkeda, "Musti muteppuka karaeng, musti mobbika opu, musti mobbika petta." Dena makkurampena Nabitta. Makkeda Nabitta, "Teppu bawanni asekku, Allahumma salli ala Muhammad." Nekia mau toni makkoro napau, magiro waseng de tateppui andi nandi memengngi. Magi de tobbi opu na memeng opui. Magi na de tobbi karaeng na karaeng memengngi. Magi de tobbi raden na memeng raden. Iyaro andi opu petta karaeng raden, iyana riaseng sayyid. Niga paui? Puang Allah Ta'ala paui. Muhammad Sayyidul Bashar. Muhammad penghulunya al-bashar. Jadi Nabitta, Puang Allah Ta'ala paui. Berarti penghulu, penghulu sayyid. Penghulu kami sayyidina. Nalolongangi jawabanna. Tapi janna tuli mangkaga aro temae. Persatuan, persaudaraan, silaturahim. Tuli mangkaga. Iyaro lo baca Allahumma salli ala Muhammad, baca ni. Allahumma salli ala Sayyidina, baca toni. Apa Allahumma salli ala Muhammad, benar. Allahumma salli ala Sayyidina, betul. Jadi engka benar, engka betul. Salae, nega salah, karena mi kuttu te massalawa. Tuli sisala-sala. Nega sisala-sala, elo marki mate tu. Battua matu di akhirat tu masalahna tu sibombe-bombe ki. Iyaro ko bedaki matu memilih pemimpin, wajar, itu normal. Normal. Itu kada pesta demokrasi. Pesta memberikan suara perbedaan. Mesti berbeda. Jadi berbeda itu bagus. Bahkan kalau tidak berbeda, tidak bagus. Tidak bagus kalau tidak berbeda. Sepanjang engka alasanna. Mau ko di agamae. Contohna, contohna. Mennengnge seddimi pendapat Imam Syafi'i ni, degaga Imam Malik. Siladde'ni ko lokkaki umroh. Magi, pa makkeda pangulutta Imam Syafi'i, narekko to pura majjenne, nappa siruai oli'na, suami istri, dalam arti bukan muhrim, batal jenne'na to. Seddimi pendapat, batal wudu. Pekkogani ko lokkaki umroh. Nappi dipammula, bismillahi. Sirua sikki, batalni. Massusiki majjenne. Isessani Haji Karim, masesselongeng sikka la majjenne, pada witai toilet WC 3. Lokka pura majjenne napammulasi. Bismillah, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha. Dilepposi salangkanna. Batal si jennena. Lokkasi majjenne. Pura majjenne, nadoko siseng alena kaing ihram. Nassengai, mo mugessaka engkani kaing ihram. Sisenna ajena si dialleja diawa. Leje ajena, batal si, lokkasi majjenne. Lokkami ki majjenne ri Mekka nappa lisu. Ala deceng engka pendapatna Imam Malik, tidak batal kecuali ada nafsu syahwat. Aro nikmatnya perlu berbeda tau. Nikmat tu engka laki-laki, engka perempuan. Magani mennengnge oroane maneng. Siladde'ni mappabbitte. Magani mennengnge makkunrai maneng, degaga oroane, pekkogana carana. Jadi nikmati saja perbedaan. Dan beda pendapat dengan orang saling menghargai. Karena rambut boleh saba hitam, kepala boleh saba bundar, pemikiran tidak mungkin sama. Aro. Karena aku tana, Seng Ustaz, menneng engka tau mappaompo paham, patanrakang sumpajang mangaribi, dihormati tau iro? Wai, de dihormati tu, direnreng massu di masigi. Magi, pada gaga dasarna. Degaga dasarna. Anu dena wedding diassisalai. Iyatu ibadae terbagi duai. Engka riaseng ta'abbudi, engka riaseng ta'akkuli. Aro. Diasengnge ta'abbudi, anu de'na perlu didiskusikan. Mannessani. Aga contona? Sumpajang mangaribi tellunrakang. Ja'naki diskusikangi. Magi na tellu, matanna duana. Atau kasiseng eppa. Ja'naki diskusi, pigau bawanni tellu. Engkasi jawabpi, naseng memeng tellu ko mangaribi, apa dua sebbo inge, seddi timu. Wah, acca baga. Magi nappa ku isai, naseng dua mata, dua to dacculi. De wissengi abbicara makkoro. Wissengi. Pokokna makkeda gama tellunrakang ko mangaribi pigauni tellu. Eppa ko isai pigauni eppa. Purani. Iyaro yaseng ta'abbudi. Naki engka to ibadah, tania ta'abbudi, ta'akkuli. Ya, membutuhkan akal, membutuhkan pemikiran, akal, ta'akkuli. Aga contohna? Pada-padanna. Mappassu sekke rupiah, doi. Degaga dese'na, siabboki sappai, Pak. Tega, tega, iga pura baca koe sekke rupiah, sekke doi, rupiah. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, euro, lira. Niga pura runtu dese, degaga. Yang ada itu mengeluarkan zakat emas. Makkedani akkalengnge, kenapa emas? Jawabnya, saba ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca memang emas. Maka keluarkan 2,5% narekko nadapini 88 gram. Engka to makkeda 93 gram koma 6 kaca. Magi na ulaweng dirampe ko de dese? Apa ulaweng dipake mabbalanca? De'pa gaga real, de'pa gaga rupiah. Nah, iyaro diaseng ibadah yang sifatnya ta'akuli. Nah, contoh lain sih, ta'akuli, dipikirkan pakai akal. Iyaro addese'na, majjenneki ko di bolae, nappa jokka mallaleng lokko masigie. Man tatahhara fi baitihi, nigi-nigi mappipaccing ko bolana, bittuanna majjenne ko ri bolana. Pura majjenne ko ri bolana, jokkani. Tungke-tungke nakka ajena, malollo dosana. Jongka si, malollo si dosana. Malollo si dosana. Jadi majjenne nappa jokka lo masigi. Nah, sekarang, magi ko pura majjenne nappa mammotoro'i? De' karena malollo dosana. Pa de' gaga dese'na mammotoro. Mangoto de' to gaga. Pekkogani ro? Nah, makkedani akkalengnge, nigi-nigi majjenne ri bolana, nainappa massapeda yarega mammotoro laokko masigi Nurut Tijarah. Tungke-tungke tapputara'na bang motoro'na, malollo'i dosana. Nah, iyaro riaseng ta'akuli, akal. Jadi jangan terlalu kaku memahami Islam. Iya tommi ro engka dijori'na koro kitta elo najama. Iya ko de' gaga koro dijori'e, langsung makkeda bid'ah. Wah, acca paga bid'ah. Aga se bid'ah? Mengada-ada. Magi ku mengada-ada? Naseng neraka. Menengka, naseng mannessa dese'na, kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu sesat. Wa kullu dolalatin finnar. Semua sesat itu neraka. Iyanatu na de' naelo memperingati maulidna Nabitta, apa bid'ah? De' to naelo Isra Mi'raj, bid'ah. Tegana pale tania bid'ah? Lokkaki haji bid'ah to, makkappalaki Nabitta mangontai. Seabbuni. De' naelo peringati maulidna Nabitta. Naelo, tapi anakna ulang tahun. Ulang tahun anakna. Mai ulang tahun. Peringatan ulang tahun. Iya dipigau iye, dingerangi ro, makkeda Nabitta jaji tanggal 12 Rabiul Awal, essona Sennenge, maka itu kan sejarahnya Nabitta. Tegi monro salana. Seng manengka panteng sibawa tello. Payalo te manre tello. Kega dese'na? De' gaga dese'na suro te mattiwi. Iyana tu na bid'ah. Oh, salah memang ko wae, magi nengka dese'na massuroangengngi musappa. Sappa ya dese'na yang melarang? Mana hadisnya melarang bawa telur? Iya ro mukkutana. Nakuttu to iye. Disuruh pi nappa melo. Naseng itu juga, kenapa telur ditusuk di pohon pisang? Apa ku mandike maloppo tosi? Ya, ku tello sikenna. Ya. Amaccangenna ro nene-neneta ro mai riolo. Memang narapi'na ro napikkiri mammaudu pake tello. Macca tongeng. Iyaro sellengnge di Sulawesi ka de'pa namaitta, Pak. Tahun 1603, masjid pertama di Gowa, ri Katangka. Diaseng Langkara, tahun 1603. Islam resmi diterima oleh Raja Gowa, Malingkan Daeng Nyonri Karaeng Marumbia, yang digelar Sultan Alauddin. Makanya namanya IAIN Alauddin. Sekarang UIN. Itu 1605. Akkeda te berarti dioloi masigi e nappa sellengnge? Bukan. Engka memang ni sellengnge 1603. Tapi 2 tahun kemudian, nappani resmi diterima sebagai agama kerajaan. Iyaro masigi'na 1603, asenna Langkara. Magi na Langkara? Saba iyaro masigi ammulangenna dionroi magguru mammenca. Iyaro mappagguru mammenca Ara. Iyaro ko mammencaki malangkai tauwe. Jadi Langka Ara, Langkara, Langkara nasenna. Telusuri di sejarahna, Pak. Tahun 1603. Berkembang, berkembang sellengnge, ya. Tapi maega tau selleng, depa namadeceng agamana. Selleng naseng alena, tapi massorong mupi sokko ko saloe. Maega to perampok. Tapi engkana mala inisiatif. Mebbu'ni, apa, siruntu'ni di Tana Luwu di pertama dipigau. Makkeda rajana Gowa, apparessako balla-balla Langkara kasamara'na. Ebbuko bola-bola, de'pa ga padanna. Diebbuni ola sujie. Coba baca sejarahnya. Ola suji, yonro itu kisseng ola suji ga? Atau ko engka botting, dattaroi tebbu, kaluku, sarikaya, panasa. Jaga ga makkeda bid'ah? Tania bid'ah iyaro, engka maneng bettuanna. Tebbu, ketu-ketu di ola sujie. Iyana elo tama di pintu, langsung makkeda punnana bola, "Stop! Aro di saliweng, ja mupattama laleng bola." Aga bettuanna? Ku massipa tebbuko, taroni sipa'mu di saliweng. Apa iyatu tebbue pammulanna mi namacenning. Jadi taro di saliweng, ja muattama di laleng bola. Aro, agapi kaluku mattunrung. Stop, taro di saliweng, ja muttama di laleng bola. Apa iyatu kaluku mattunrung, seddi tunrung, seddi bola, nekia degaga siareng wae, masekke maneng. Aro taro saliweng. Accana ro terloloe napikkiri. Jadi tania bid'ah, aja to makkeda kegi addese'na, degaga addese'na iyaro, Pak, tania agama. Engka tau naseng kegi addese'na, degaga addese'na, naseng bid'ah. Wah, acca pakai. Mammaudu ni te, mammaudu Tana Luwu. Napikkiri sero torolo taro mi nene-neneta. Napakengke sokko bolong, sokko lotong, sokko bolong, sokko ridi, unyi, sokko cella, sokko pute, jadi patang rupa. Magi pada pani semaroki, jadi makkomiro yang ada di otakna, tapi ada maknanya. Sokko bolong bittuanna, tega itu juga bolong atau lotong? Hah? Pada mua? Pada mua. Mister Black. Ya. Samanna mabbittuang makkeda, we, gurutta to panritae. Mangakuki kasi he. Mabolong atikku, mapettang atikku, nataro dosa. Tatolongnga gurutta, tapattamarangnga teppe ko ri atikku. Aro? Jadi iyatu sokko bolongnge itaroi tello manu tengngana. Magi na tello manu, napasikenna-kenna iyaro bittuanna dia korangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai sekalian orang-orang amanu, beriman, amanu, tello manu. Jadi atu sokko bolongnge ku dikocii, tabbuttu penjeloe, tello manu tu dilaleng. Nah, ditoppo'na siro sokko bolongnge, kasi tello, tello manu, tania tello iti, tello manu, pamanu. Bittuanna teppe ri laleng, teppe maddupa. Sikenna siro bittuanna, ma huwal iman, aga reseng iman, aga reseng teppe. Teppe itu pernyataan sikap, al-iqraru bil lisan, wa tasdiqu bil qalb, wal amalu bil arkan. Napau lila, napattongeng ati, napaddupa nasaba gau. Ro. To teppe'na ro. Sokko bolong. Ko purani gurutta to panritae mupattamaki atikku nasaba teppe, amanu, tello manu, kudokoni nasaba paddoko ulaweng, sokko ridi. Kudokoi. Magi na ulaweng waddokokang, bittuanna ada, Lebbi masoli anu ri doko'e, napaddoko'e. Jadi masoli teppe'e, na ulawengnge. Makkokkoe ulaweng ko pake doko iyaro teppe'e. Lino ko pake jagai agamae. Kalamanna cappu waramparakku, nakujagai agamae. Iyanaro risu diaseng, "Watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Waramparang nennia nyawa napake jagai teppe'na. Ku makkoniro batena makkateka, aja lalo engka melo ganggui. Apa walai to matengengnge, makanan menampilkan sokko cella, pertanda berani. Di seddena ro sokko pute, bittuanna, ku makkoniro bate makkateka, macakka maputemi attuo-tuotta lino akhera. Accana ro tau rioloe ro bittuangi. Tole na dimunrie tegi addese'na. Angngajiangngi dolo, tegai riaseng syariat, tegai riaseng syiar, tegai riaseng ngade. Jadi dipannessai dolo bicarae, mabbicara agaki ka. Iya ko mabbicara syariat ki, musti kegi ae dallelena. Contona, disyariatkan menyembelih hewan kurban hari raya Idul Kurban. Siddi sapi disyariatkan tujuh orang. Tegi addese'na, bukkani addese'e. Bukhari ka, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, bukkani. Engka addese'na. Al-Baqarah bisab'in. Untuk satu ekor sapi, tujuh orang. Nah, manessani, iya rasa syariat. Ya. Mattawafaki, makkapitu. Tegi dalelena, engka he. Iya rasa syariat. Ku syariat, isappa dalelena. Nekia ku syiar, laissi. Syiar. Aga se syiar, promosi. Iyana jake ridi, berarti promosi Golkar. Iyana cella promosi PDI. Iya ku biru-biru, promosi PAN. Ku cure lebba Nigeria. Ini contoh. Bandera pute nataro to diolo bolana. Syiar asenna iyaro. Aja ki sappai, kegaro monro addese'na ku engka to mate na bandera pute. De gaga addese'na, tapi mancaji tradisi ni, kesepakatan ni dari dulu. Nappanna engka bandera pute, sikobbi tauwe, iga mate koron. Iga mate. Kega engka ko tu disudu-sudu engka uta bandera pute. Berarti iyaro bandera pute syiar promosi kematian. Iga mate koronu, naseng anu mate. Ambo tuo. Contoh mi, tania ambo tuo koe laitto. Iya ku janur kuning, janur kuning jolo bolana tau. Janur kuning, lamming, syiar iyaro. Promosi. Promosi aga? Pertanda aga ku janur kuning? Botting. Iga botting koranu? Kawita janur kuning. Si anu botting, nenene sangkala botting si. Contoh. Baju toga, baju toga. Syiar, promosi, wisuda. Tau bawa panteng, sokko, tello, itu syiar. Syiar aga? Oi, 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 masih aga mammaudu? Naseng Nurut Tijara, Pasar Sentral Lama Bone. Naisseni tau, iyaro yaseng syiar. Aja ki sappe addese'na, de gaga addese'na. Patania syariat. Iya ku syariat, iya ku tanangi addese'na, iya ku tanangi ayatna. Dena musti ayat, haddese. Padena iya maneng iya tu dallele, dena iya maneng masalae, engka maneng ko di ayate. So, saya tidak mau kalau tidak ada ayatnya. Jadi, pokoknya kalau tidak ada dalam Al-Quran, saya tidak mau. Karena itu Al-Quran sudah sempurna. La haula wala quwata illa billah. Aja na pale musyahada, apa degaga syahada ko di Akorangnge? Semasa tidak ada dua kalimat syahadat dalam Al-Quran, pernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. Degaga lapalenna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, degaga, de korangnge makkoro degaga.